قال انما انا رسول ربك لاهب لك غلاما زكيا قالت انا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم اك بغيا قال كذلك قال ربك علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا صدق الله العظيم الفاتحة الحمد لله والشكر لله ولا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أما بعد الحمد لله إذن كرنياً دن رحمتنا كتاب masih دب hingga ke hari ini. Miladiyah 22 Saya sebut yang ini dulu Miladiyah 22 Desember Dua atau Tiga hari lagi Berapa ribuan 25 Hari yang biasa Diperingati Oleh Kawan-kawan Nasrani mereka yang mengatakan dan kata-kata ini sangat besar kesannya bukan hanya kepada manusia malah semua makhluk dan yang paling besar pengaruhnya kepada makhluk yang bernama langit, bumi dan gunung luar biasa waqalut ar-rahman walada. Mereka berkata Allah mempunyai seorang anak. Itu kata-katanya. Waqalut takhorrahmanu walada. Mereka itu kawan nasrani, orang-orang Kristian. -orang lantang suara mereka lantang lantang betul. Mereka mengatakan wa qalut takhadzar rahmanu walada. Allah itu mempunyai anak. Kesan daripada kata-kata itu takadu samawati yatafattarna minhu wa takhirrul jibal. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqul ardh. Watakhirul jibalu hadda ya. Ya. Takadu sama waktu ya Hampir-hampir pecah itu langit Dengan kata-kata itu Takadu sama waktu ya dengan sebab ucapan itu hampir pecah langit itu. Watakhirul jibal hadd, watanshakul ardu dan terbelah bumi dan hampir-hampir saja goncanglah gunung-gunung itu andaa lil ruhbani walada sebab karena mereka mengatakan Allah itu mempunyai mempunyai uh, nah, jangan main-main kata-kata itu luar biasa ya subhanallah biasa biasa pada tarikh-tarikh berdekatan dengan 25 Desember itulah bencana datang biasa. Jangan lupa tarikh 26 Desember 2004. Peristiwa apa itu? Tsunami Aceh. Dia datang bukan saja-saja, dia terjadi bukan kebetulan. Ada sebab, ada sebab. Umum kita tahu apa yang terjadi pada malam-malam itu. 25 Disember mereka berpesta, menjemput penyanyi ibu kota. Mereka berjoget semalaman, bernyanyi semalaman, berhibur semalaman. Tak sekadar harinya berjoget, menyanyi, berhibur. Tak lengkap bernama sebuah hiburan. Kalau tidak ada minuman araknya. Kalau tak ada mabuk-mabuk, maka semalaman mereka pun mabuk-mabuk Tidak cukup hanya dengan malam itu Disambung kemudian pesta Pada 26 keesokannya Dan malam itu lebih hebat lagi Lelaki perempuan telanjang Sudah telanjang pakai bulat lagi Telanjang bulat Nah macam mana bentuk telanjang bulat itu Mereka berzina beramai-ramai pada malam itu Maka pukul 7 pagi itulah Ya Sesuatu yang berlaku telah berlaku, yaitu gempa, berapa kekuatan, poin pada alat skala Richter, maka Aceh pun goncang, tsunami pun datang, kecepatan tsunami ombak setinggi 100 meter, kelajuan 500 km per jam luar biasa. Yang mati bukan seorang, bukan dua orang, bukan seribu, bukan dua ribu, tapi dua ratus lima puluh ribu. Hancur dalam hancur dalam mati, ada yang tak hancur dan ada juga yang tak mati. Yang tak hancur, masjid cuma dan beberapa musola atau surau dan yang selamat tidak mati adalah mereka yang berlindung berada dalam masjid masjid itu ini bukan kebetulan ya. jadi kita berhadapan dengan situasi ini semoga selamatlah ya ini peristiwa besar yang tadi saya katakan kesan daripada ucapan mereka bukan kecil jangan anggap remeh ya. Kesannya bukan kepada manusia makhluk Malah yang paling besar menerima kesannya adalah Langit, bumi dan bukit Hampir-hampir terbelah Pecah dan hancur Karena satu ucapan mereka Ucapan mana? Waqalu takhazar rahmanu walada Anda'au Lirrahmani walada Itu mereka mengatakan Allah mempunyai seorang anak Allah mengambil seorang anak. Lihat dalam surah Maryam ayat 88 dan 89. Tuan-tuan, Puan-puan yang dirahmati oleh Allah. Baiklah, kita mengaji secara ilmu ya. Biarlah pelan-pelan namanya mengaji orang tua ini bukan boleh laju-laju, pelan-pelan. Ya pakailah soal jawab begitu. Tapi maaflah bukan mengajar budak-budak soal jawab itu cuma nak menghidupkan suasana sajalah. Tuan-tuan jangan rasa macam diperbudak-budakkan ya. Mari kita pelan-pelan belajar. Kita baca tadi dalam surah Maryam bermula dari ayat 16 hingga ayat 37. Ayat 16 hingga 37. Saya yakin ramai sudah hafaz ayat-ayat itu. Dan semua yang hadir di sini semuanya sudah hafaz kecuali yang belum. Alhamdulillah banyak yang belum. Ya, 16 hingga 37 Surah Maryam. Ini awal asal-usul, asal tidak sembarang asal, usul tidak sembarang usul. Datangnya daripada Quran. Berita ini bukan asal berita. Berita ini pasti. Bukan insya Allah, pasti. Datangnya dari Allah. Tanzilum mirrabbil alamin. Turunnya daripada Allah. Isinya adalah cerita. Ya. Dari mana ia bermula? di sini ketika seorang ibu bernazar nazarnya jikalulah ia dikurniai seorang anak lelaki anak itu akan ditaruh diletakkan di sebuah rumah suci Baitul Maqdis biarlah dia menjadi seorang hamba yang bakti taat muharraran ibu itu adalah istrinya Imran tak disebut namanya dalam Quran tapi Quran hanya mengatakan idh qalat imra'atu Imran imra'atu Imran istri Imran inni nadhartu laka ma fi batni muharraram fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim ya Allah ku bernazar apa yang ada dalam kandunganku ini karena ya ketika itu sedang hamil Kiranya kelak akan kunadzarkan ia menjadi seorang hamba yang muharoran duduk di masjid biarlah dia tak bergaul dengan orang ramai. Ia akan menghabiskan waktu dan masanya di masjid itulah. Semata-mata muharoran tunduk berbakti beribadah sajalah, e, tikap sepanjang hari, beribadah siang dan malam. Itu nadzarnya. Dia tak mau anaknya jadi doktor ke peguam ke polis, tak, tak, tak. Detakmu itu dia mahu anaknya biarlah di masjid saja. Itu nazar seorang ibu. Ketika dia melahirkan anak, ternyata anak yang dilahirkannya bukan lelaki seperti yang diharap. Lahir anaknya seorang perempuan. Dia sedar bahawa kemampuan seorang perempuan tidak seperti lelaki. Tapi nazar adalah nazar. Apa yang telah diucapkan ia tidak akan menariknya lagi dan lalu ia pun memberinya nama Maryam. Siapa nama? Maryam, tapi Maryam ini lain daripada Maryam-Maryam kebanyakan. Dia seorang perempuan dari masih kecil ada tanda-tanda keistimewaan. Diserahkanlah ia kepada datuknya yang kebetulan datuknya itu juga seorang nabi. Dan dia adalah nabi Zakaria. Oleh Zakaria Maryam diletakkan pada sebuah mihrab. Ya. Maryam membuat hijab. Pengertian hijab di situ ia membatasi pergaulan dengan dunia luar. Bagi Maryam dunianya adalah mihrab itulah. Siang malam ia berada dalam mihrab itu. Antara tanda keistimewaan semasa Maryam masih kecil lagi. Zakaria merasa aneh, heran. Kulama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqah. Setiap kali Nabi Zakaria, saya ulang, setiap kali Nabi Zakaria masuk ke dalam mihrab menemui Maryam, ia mendapati di sana ada makanan, ada minuman, ada buah-buahan. Merasa tidak memberi, dan dia tahu Marjam memang tidak keluar kemana-mana. Tapi bagaimana ada makanan, minuman, ada buah-buahan? Zakaria bertanya, Ya Marjam, anna laki hadha. Dari manakah makanan ini engkau peroleh? Marjam yang masih kecil menjawab dengan tegas, Huwa min indillah. Ya datang daripada Allah. Rizki ini banyak cara, Jangan orang hanya berpikir, jangan orang hanya tahu, apalagi kalau sudah menjadi keyakinannya. Mau dapat rezeki, kena kerja, salah. Rezeki ini diperoleh bukan hanya dengan kerja saja, salah satu rezeki boleh dapat dengan kerja, tapi bukan satu-satunya. Kena paham itu. Orang yang mengatakan kalau tak kerja tak makan, syirik dia, syirik. Ya, boleh makan bukan hanya dengan bekerja. Dapat rezeki bukan hanya karena mencari. Tak mencari pun boleh dapat. Sebagian daripada rezeki didapat ialah bekerja. Tapi bukan satu-satunya. Contoh, Maryam tak kerja. Maka Quran mengatakan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la tingkatan tertinggi untuk dapat dapat rezeki bukan kerja tapi takwa kalau kamu takwa tak payah kerja bukan uang yang kamu cari tapi uang yang cari kamu bukan kerja yang kamu cari tapi kerja ya, kerja yang cari kamu itu takwa di bawah takwa nak dapat rezeki kata Allah istighfar banyak banyak aneh kan tapi itulah kenyataannya Wa anistaghfiru rabbakum summa ilaihi yumatti'akum mata'an hasanan. Bertaubatlah kamu kepada Allah dan beristighfarlah. Ini saya Allah akan memberi kamu kesenangan. Rizki. Ya. Yang ketiga dengan iktikaf. Jarang orang paham. Ya. Mana boleh duduk saja dapat inangnya dia. Maryam contoh. Zakaria mungkin ilmu bukan tak sampai. Baru dia sedar. Oh iya betul. Anna laki hadza dari mana datangnya makanan buah-buahan ini hai Maryam? Huwa min indillah. Padahal Zakaria tahu Maryam di situlah dalam mihrab itu, tak ke mana-mana. Ya. Tuan-tuan puan-puan, Ketika Maryam jadi paham ya tadi sebab rezeki ada empat ya. Bukan satu-satunya dengan bekerja mencari ya. Ya. Yang lazim orang paham yang yang banyak orang tahu apa? Dapat rezeki macam mana? Cari ya. Dan cari itu bekerja ya. Orang kata kalau tak kerja tak makan ya begitu. Ah itu dia. Anak betul kan tuh. Ya, bekerja mencari hanya salah satu sebab nak dapat rezeki bukan satu-satunya salah satu. Tingkatan paling tinggi tadi apa? Takwa. Nomor dua, istighfar. Nomor tiga, iktikaf. Duduk masjid, zikir, Nah, yang ini yang tiga ni tak masuk akal ya. Orang kata gila. Kamu mana boleh tak kerja dapat. inilah dia contoh. Ya, contoh paling nyata. Quran yang berbicara bukan saya yang berkata. Quran yang berbicara. Mudah-mudahan kita faham insyaAllah Nak dapat rezeki Selain apalagi sudah bekerja Tambah pula takwa Tambah pula istighfar Tambah rajin pula di'atikaf Ya Subhanallah. Keempat-empat sebab itu sudah ditempuh semuanya. Bukan hanya melimpah itu rezeki, pakai ruah, melimpah ruah. Nah, itu dia. Tapi kalau bekerja saja, takwanya tidak, istighfar tidak, etikap tidak, rezeki tetap juga dapat. Tak dicari pun dapat, apalagi memang dicari ya. Tak diminta pun diberi, apalagi memang diminta. Cuma yang membezakannya nanti rezeki itu berkat tak berkat itu saja ya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah. Ketika Maryam memasuki usia remajanya, tiba-tiba datang masuk menyeruak ke dalam mihrabnya itu seorang lelaki. Ia terkejut ketika melihat seorang lelaki masuk ke dalam mihrabnya. Dia berkata ini a'udzu birrahmani minka in kunta taqiya. hey, laki-laki, takutlah kamu kepada Allah. Jangan hampiri aku, jangan dekati aku. Jangan sentuh diriku. Ya biasa perasaan seorang wanita ya. Lebihlah Maryam. Dia seorang yang telah menyendiri, menghabiskan masanya di mihrab, menghijab dirinya dari pandangan bahkan menutup dari pergaulan tiba-tiba lelaki datang apa mau buat laki-laki ini tiba-tiba saja begitu takut kalau akan diapa-apakan oleh lelaki itu dia minta berlindung kepada Allah jangan dekati jangan sentuh lelaki itu yang ternyata bukan manusia tetapi malaikat dan malaikat itu adalah malaikat jibril Jibril berkata, Ya Maryam, innama ana, innama ana, sesungguhnya aku ini, aku ini, rasulurabbiki Rabbiki li ahabalaki gulaman zakiya. Aku ini adalah utusan Allah, Jibril. Aku datang karena aku diutus oleh Allah untuk menyampaikan berita kepadamu. Isi beritanya bahwa kamu akan melahirkan seorang anak lelaki dan anak itu telah pun diberi nama oleh Allah ialah Isa Bagaimana sikap Maryam ketika mendengar itu tentu sangat terkejut Dari rasa terkejutnya dia pun berkata qalat anna yakunuli li gulam Bagaimana aku akan memperoleh seorang anak Mungkinkah aku akan mempunyai seorang anak. Bolehkah aku mempunyai seorang anak? Anna yakunu li gulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Akan keterkejutannya, dia berkata, aku ini seorang perempuan, belum disentuh oleh mana-mana lelaki, jangankan disentuh, tengok muka lelaki pun belum. Dan aku bukan seorang pelacur. Dua sebab maka Maryam merasa dirinya tak akan mungkin memperoleh seorang anak. Dia belum disentuh oleh lelaki laki dan dia bukan seorang pelacur. Bagaimana mungkin? Impossible kata Maryam. Jibril ah. Kala demikian, "Kala Rabbuki huwa 'alayya hayyin, hayyin, mudah, mudah, terlalu mudah." Maryam Allah mengatakan hal serupa itu yang kau akan mempunyai anak ni dalam ilmunya, mudah. Bagaimana kata mudahnya? Allah mengatakan Ida arada saya an lahu kun fayakun yang jadi mudah bagi Allah itu, karena Allah jika Lu menghendaki menjadikan sesuatu bukan macam kita cukup Allah berkata kun jadi fayakun maka jadi itu yang mudah. Wakana amramakdiyah. Dan ini satu keputusan yang tak mungkin ditolak. Karena Allah ingin menjadikan kamu sebagai ayat kepada manusia. Tanda kebesarannya. Itu asalnya ya. Mariam sebagaimana juga yang lain termasuk kita manusia. Lemah apalagi dia seorang perempuan ya. Dia menerima takdir itu tanpa ada pilihan. Jangankan hendak menolak apalagi mau lari wa kana amran maqdiyya fa hamalathu bihi makanan qasiyya makan hamillah sunnatullah hamil dari rasa malu dan tertekan ia pun pergi masih juga berpikir sebagai manusia apa kata orang duduk dalam mihrab tahu-tahu hamil tadi saya katakan dia beza dengan maryam-maryam yang lain kalau Maryam itu hamil adalah pula sebabnya hamil. Maryam yang lain itu ya, banyak. Maryam-Maryam yang lain. Yang ini ini Maryam di mihrab saja, tahu-tahu hamil. Dia pun pergi ke sebelah timur, makanan syarqiya, jauh-jauh. Membawa diri, istilah kita membawa diri. Tak mau nanti jadi ocehan, jadi omongan, kata orang sana. Ya. Di mana? Ke sebelah timur. Duduk di bawah pokok kurma. Seperti apa pokok kurmanya? Pokok kurma yang kering. Fa'ajaa ahal madkhabu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitanini mintun qablaha wa kuntun nasyyan masiya ya allah kalau saja aku mati sebelum ini dan atau aku menjadi barang yang tak disebut lagi rintihan ya seorang wanita betapa kuat iman ya, jiwa wanita ya begitu. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya ay maryam janganlah nestapa engkau berturut jangan sedih dan duka cita engkau ikut jangan ikut perasaanmu Allah menjadikan di bawah telapak kakimu mata air goyanglah pokok kurma tempatmu bersandar ni saya akan jatuh berguguran buah-buah kurma yang ranum dan ni saya akan keluar memancut mata air yang jernih fakuli washrabi wa kari aina di sana rutab buah-buah kurma yang ranum masa itu menjadi makananmu dan air itu menjadi minumanmu coba padang pasir pokok kurma yang apa tadi kering ya jangankan buah daun pun sudah kering Padang pasir, jangankan mata air, embun-embun, Sukar mudah, Tetapi ini semuanya dari kebesaran Allah, ayat dan tanda-tanda kekuasaannya. Ya. Semuanya terjadi bukan dengan kemauan Maryam, tapi dengan kemauan Allah. Maka lahirlah anaknya. Ya. Kemudian gembiranya apabila ia melihat anaknya. Fahamalat ufanda faatat bihi kaum maha lalu digendong anak itu dibawa kembali kepada kaum dan keluarganya. Apa yang diucapkan oleh kaum keluarga Maryam bukan ucapan selamat, bukan kata tahniah, tapi mereka mencel mencela dan mencemuh dengan kata-kata yang sangat kesat. Apa katanya? Ya Maryam, laqad jiti shay'an fariya. Hai hey Maryam, telah datang kepadamu satu yang keji. Ya Ukhtah Harun, Ya Ukhtah Harun, Hai hey, saudara perempuan Harun, Makan Abu Kim Ra'a Sawin, Makan Ummu Kibakaya. Ayahmu orang yang baik-baik, Ibumu bukan seorang pelacur. Sindiran ini sinis betul. Nak mengatakan, Engkau ini jadi pelacur, Engkau ini jadi pezina, Sedangkan ayahmu orang baik-baik, ibumu pun seorang yang baik. Kenapa jadi begini? Sebelum itu Allah telah memberitahu kepada Maryam agar dia tidak bercakap sepatah, tidak berkata kepada siapapun. Andai ada orang yang datang bertanya dengan isyarat sajalah ia beritahu kepada anaknya biar sendiri anaknya yang akan berbicara. Ketika semua orang menuduhnya dia seorang pelacur, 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 ia tidak bercakap, ia tidak berkata Ia memberi isyarat kepada anak yang digendongnya itu Orang heran Mereka bertanya Kalau Kaifan ukan limu mangkana fil mahdi Engkau meminta supaya kami berbicara kepada anak yang dalam kendongan itu Hei Maryam Bagaimana boleh seorang budak kanak-kanak yang masih kecil Akan berbicara sekali lagi dan ini sangat menggemparkan orang yang hadir ketika itu anak kecil apa yang pandai anak kecil apa yang boleh bagi seorang anak yang masih kecil bayi itu pandainya baru menangis ya itu lazim dan itu biasa tapi ini biasa tak terjadi seperti itu lazim tak berlaku seperti itu ini menyalahi lazim Dan menyalai kebiasaan anak kecil yang biasa dan lazimnya hanya pandai menangis, tapi ketika itu seorang budak bayi yang masih kecil bukan menangis, berdiri di atas pangkuan si ibu, bukan bercakap bersarah, bersarah bunyi sarahannya. Nah, إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا <تكلم في> <تكلم في> Aku hamba Allah. Namaku Isa. Ibuku bukan seorang pelacur. Aku dipilih oleh Allah menjadi nabi. Kepada-Ku Allah memberi mukjizat. Aku dapat menyembuhkan penyakit sopak, buta belang. Aku dapat membuat burung dari tanah liat menjadi burung dengan izin Allah. Bahkan aku dapat menghidupkan orang-orang yang telah mati. Kepada-Ku Allah memberkati dan Allah memerintahkan aku agar mengerjakan sembahyang menunaikan zakat, aku seorang anak yang bakti dan taat kepada ibuku dan aku seorang Islam pada hari aku dimaulidkan, pada hari aku dimatikan dan aku tetap Islam pada hari ketika aku nanti dibangkitkan di hari kiamat. Aku seorang Islam. Ya. Dalika ibn Maryam qaulul haq alladhi fihi yamtarun itulah kisah tentang maryam kisah yang benar kata-kata yang benar tidak ditokok tambah itulah yang sebenar qaulal haqq alladhi fihi yamtarun yang kebanyakan manusia masih ragu ragu ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه تدأ تدأ ممكن الله mempunyai seorang أَنَّا maha suci dia ما suci dia إذا قضى أَمْرًا فإنما يقول له كن فيكون في Surah apa tadi? Tak ingat lagi. Surah Maryam ayat 16 hingga 37. Ya. Tadi saya katakan biarlah kita mengaji secara ilmu pelan-pelan diulang-ulang biar jadi ilmu itu bukan habis kat sini di rumah nanti buka Ini penting, penting, tolonglah misis ini sampaikan, ya. Dunia hari ini bukan dunia 10 tahun, 20 tahun dulu, ya. Sekarang informasi begitu terbuka, internet terbuka, semua orang cakap, ya. Macam-macam orang cakap hari ini. Subhanallah. Dan kita sedang digiring ke situ, ya. Subhanallah. Lebih-lebih anak-anak muda kita, gegap gempita. Tuan-tuan tahu sekarang di Indonesia di Jakarta sedang dirancang untuk mengadakan sebuah majlis. Tuan, -tuan tahu majlis apa? Christmas bersama. Istilah-istilah Natal bersama. Meneruskan apa yang dahulu pernah dilakukan oleh Presiden Republik Indonesia Kiai Haji Abdul Rahman Wahid Gus Dur agama itu sama saja bagi menggalang kerukunan antara umat beragama sudahlah kita sekarang bersatu teguh padukan agama-agama karena semua agama itu hakikatnya sama sama Islam, Kristen, Buddha, Hindu sama mari kita berdoa bersama ah gitu ya ketika hari raya orang Islam apa salah kalau orang Kristen pun datang? Sekarang giliran orang Kristen berhari raya. Apa salah? Apa salah ini? Apa salah? Atas nama kerukunan berugama. Jom sama-sama kita aminkan doa. Maka akan tampil nanti di studio istana, istora. Besar tu, tuan Tuhan, dua juta boleh muat itu. Berhimpunlah pada hari itu nanti. sang ulama Islam dengan serbannya macam saya, dengan jubah, gaya habib, doa, di sana umat Kristen mengaminkan. Giliran orang Kristen dengan pendeta dan pasturnya berdoa dan umat Islam pun mengaminkan. Jangan tanya apa mau jadi, memang sudah jadi. Cuman sekarang tadi saya katakan ya, subhanallah, satu pemesongan yang luar biasa. Kalaulah sempat kita mati dalam keadaan itu, tak tahu. Akar masalahnya kita kena paham dulu. Ya, kenapa kita berpegang dengan ajaran iman, tauhid, tetap teguh dengan kalimat La ilaha illallah. Kenapa kita tetap berteguh mengatakan lakum dinukum waliyadin bahawa Kerukunan itu bukan agama yang dirukunkan. Agama tak boleh rukun. Boleh rukun ke agama? Awas, kalau ada yang mengatakan boleh, kalau tak murtad, kafir dia. Ya, saya ulang soalannya. Bolehkah dirukunkan agama? Nah, jangan ada yang mengatakan boleh, murtad. Kalau tak murtad, kafir. Tak boleh. Yang nak dirukunkan umatnya mungkin. umat beragama rukun itu bukan pada momen-momen tertentu, hari-hari tertentu. Kalau nanti antar kek sekarang lah. Hari-hari mau antar makanan boleh, kata Nabi. Jika engkau membuat sup, banyakkan kuahnya. Ada begitu, hadis itu. Kalau kita bikin sup, ibu-ibu, kalau masak sup, suruh banyakkan kuah. Daging mungkin tak banyak mana isi, tak penuh mana. Nah, kuahnya yang kena banyak. Apa pula? Dah banyak kuah tu mana-mana yang mencium bau submu kasih. Nah, tak bagus tu. Berjiran dengan orang Islam ni senang, modalnya cium sajalah. Ha. Tak payah masak, cium nah, dapat. Cium walaupun hanya kuah. Ini toleransi kerukunan. Nabi kata jiran itu ada tiga. Ada yang mendapat tiga hak, ada yang mendapat dua hak, dan ada yang hanya mendapat satu hak. Tunaikanlah tiap-tiap hak kepada yang berhak. Jirannya mendapat tiga hak, dia Islam, dia family kamu, ya, dan dia jiran kamu. Dia mendapat hak Islam, apa is, hak Islam? Enam, Salah satunya kalau bertemu ucapkan salam, kalau dijemput datang, kalau sakit jenguk kan begitu ya? Ada enam ya haknya, hak Islam sama Islam ada enam. Ya. Kemudian hak family dia saudara adik beradik, hak saudara hak keluarga. Kemudian hak jiran tiga hak. Ada jiran yang hanya mendapat dua hak saja. Dia Islam dia duduk sebelah kita dia tak ada hubungan keluarga dengan kita. Dia mendapat hak seorang Islam dan hak seorang jiran. Ada jiran yang hanya mendapat satu hak saja. Dia bukan Islam. Dan dia tak ada hubungan kaitan keluarga dengan kita. Tapi dia duduk sebelah kita. Dia mendapat satu hak. Hak apa? Hak jiran. Apakah hak jiran itu ya Rasulullah? Nabi mengatakan jangan sakiti jiranmu dengan bau masakanmu. Yang itu tadi yang pesan supaya kalau bikin sup banyakkan kuahnya. Kalau kita membuat pagar jangan sampai tinggi menutup ruang udara jirannya. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Beli durian hanya sebiji sudahlah. Suruh anak makan dalam bilik. Ah. Uh. Jangan dah beli cuma sebiji tunjuk-tunjuk, eh durian, eh durian, jangan bikin sakit. Dalam begitu habis makan kulitnya dicampak pula di halaman rumah jiran, lagi sakit. Dah cuma satu, dah makan bilik sajalah. Ah. ah. Sambil Nabi kata, bangun malam sembahyang malam, bacalah biar perlahan sedikit, tak payah keras-keras, nak tunjuk alim sangat, Tengah-tengah malam jiranmu mungkin tidak Islam atau kalau Islam pun mungkin dia baru sampai baru lelap mungkin dia sakit mengganggu ya itu kalau bab toleransi masya Allah Islam lebih daripada sekedar apa yang dicanangkan oleh manusia tapi agama tidak prinsip tetap lakum di nukum tatanan ini sudah rusak sekarang akidah sudah tercabut. Yang tadi saya katakan itu, Natal bersama, doa bersama, subhanallah. Itu di Malaysia tak ada ya? Tak saya tanya saja, takutkan saja jawabnya. Di Malaysia tak ada kan macam doa bersama, Christmas bersama, ada tak? Hah? Dah ada juga, ya gitulah. Subhanallah. Puan-puan. Jadi cerita tentang Maryam yang menimbulkan selisih bahkan selisih ini bukan main-main perselisihan yang sangat dalam, ya itu tentang akidah. Di sini muaranya, di sini puncanya, ya orang-orang Yahudi menganggap bahwa Isa itu adalah anak haram. Kenapa orang-orang Yahudi menganggap bahwa Isa itu anak haram? Anggapan mereka bukan anggapan tanpa dasar, bukan tanpa alasan. Orang Yahudi melihat satu saja: kalau seorang anak yang lahir tanpa ayah, apa nama? Dan kalau seorang perempuan melahirkan anak tanpa suami, apa mau sebut? Itu saja. Itu ilmu wajar mereka melihat dari sisi ini. Ya. Apa mau kata? Apa mau nama anak lahir tanpa ayah? Perempuan lahirkan tanpa suami. Namun tak ada pelacur satu anak zina. Sudah, itu saja. Orang Yahudi marah. Kenapa marah? وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا ومبشرا برسول يأتي من بعد Dismuhu Ahmad Isa anak lelaki Maryam berkata Hai Bani Israel Aku ini Rasulullah Aku diutus untuk kamu semua Aku membenarkan kitab Taurat yang ada di tanganmu Yang sebelum itu Musa telah diutus kepada kamu Aku datang membawa Injil dan Injil ini membenarkan isi Taurat sebelumnya. Kedatanganku juga memberitahu kepada kamu bahwa akan datang selepas aku nanti seorang rasul. Rasul itu namanya Ahmad atau Muhammad. Ini yang menjadi puncak kemarahan Yahudi. Anak zina. Cakap. Ketika itu Taurat sudah Berubah, diubah bahkan. Orang-orang ya. Yahudi tidak lagi berpegang kepada Taurat, malah mereka telah membuat kitab tandingan yang dipanggil Talmud. Isi Taurat telah ditukar, diputar balik, dipalsukan. Ketika Isa datang membawa agama Tauhid, meluruskan kembali isi Taurat agar mereka berpegang kepada Injil yang ada padanya marah. Mereka lalu mengadakan satu komplot berpakat untuk apa? Untuk membunuh Isa, menangkap Isa, membunuh Isa dan menyalibkan Isa. Begitu ya, ceritanya. Mereka tidak mahu menerima ajakan Nabi Isa lebih-lebih lagi kerana mereka apa tadi? Mengatakan bahawa Isa ini anak haram. Ya cakap orang kita, eh pandai pula nak haram, nak zina, nak mengajak kita, mengajari kita. Siapalah Isa begitu? Ya bunuh saja dia. Quran mengatakan benar memang orang Yahudi itu akan membunuh Isa, menangkap Isa dan menyalibkan Isa. Benar. Isa pun dikejar, diburu bersama dengan dua belas orang murid-muridnya. Al-Hawariyun 12 orang Nabi Isa pun berhari berminggu lamanya berada dalam pengejaran di tempat persembunyian orang Yahudi telah menetapkan tekad untuk menangkap, membunuh dan menyalibkan Isa ya. benarkah mereka telah menangkap, membunuh dan menyalibkan Isa? tidak Kalaupun ada orang yang pernah ditangkap, dibunuh dan disalibkan, yang mereka tangkap, yang mereka salib dan mereka bunuh itu bukan Isa. Siapa? Orang yang diserupakan oleh Allah sebagai Isa. Dalilnya 157, 158 An-Nisa wa bik wa qaulihim inna qatalal masiih ibn maryam rasulullah dan kata-kata orang-orang Yahudi yang mengatakan bahwa kami telah membunuh Isa Rasulullah. Kami telah salibkan dia. Kami telah bunuh dia. Allah mengatakan, Wa ma salabuhu, wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Mereka tidak membunuh Isa dan mereka tidak menyalibkan Isa. Yang mereka bunuh dan yang mereka salibkan itu Walakin syubbiha lahum Iaitu orang yang serupa dengan Isa Siapa yang serupa dengan Isa? Ketika berhari lamanya Isa dan Hawariun yang dua belas orang itu berada dalam pengasingan dan pengejaran Di tempat persembunyian Rupanya ada salah seorang murid Nabi Isa itu yang khianat Khianat Orang itu dalam tarikh, dalam sejarah dipanggil namanya Yahuza. Yahuza keluar dari tempat persembunyian, lalu menunjukkan kepada orang Yahudi di mana tempat persembunyian Isa dan kawan-kawannya yang lain. Wa makaru, wa makar Di sini asalnya ayat wa makaru, wa makar itu. Wa makaru, ve Wa makarallah wallahu khairul makir. Yahuza merasa selamat karena dia boleh keluar daripada lingkungan Isa, keluar daripada Hawariyun dan mungkin dia berkira akan mendapat upah dengan sebab keluar dan lalu menunjukkan tempat persembunyian Isa kepada Yahudi. Mereka membuat tipu daya, Allah membalas tipu daya. Yahuza yang berniat hendak menunjukkan tempat persembunyian Isa, dia pula yang diubah muka dan rupanya seperti Isa. Apabila orang-orang Yahudi mencari dan dalam pencarian itu terserempak, terjumpa dengan Yahuza yang mukanya telah diubah oleh Allah serupa dengan muka Nabi Isa, Yahuza lah yang ditangkap, dialah yang kemudian disalib dan dialah yang mati di tiang salib itu. Kemana isanya? Barrafa'ahu Allahu ilai. Allah angkat dia. Tafsiran angkat ini ada bermacam-macam, ada angkat angkat ke langit. Ya. Matikah dia? Allah saja yang tahu atau masih hidupkah? Isa itu sampai sekarang juga hanya Allah yang tahu ini mutasyabihat yang kita serahkan penafsirannya hanya kepada Allah Ada yang mengatakan angkat di situ ialah diselamatkan oleh Allah daripada tangkapan dan kepungan orang-orang Yahudi. Yang pasti Nabi Isa tidak dibunuh, Nabi Isa tidak disalib. Jadi yang pertama tadi apa? Orang Yahudi mengatakan Isa itu anak haram. Lalu mereka berusaha untuk menangkap dan membunuhnya. Tapi benarkah mereka menangkap, membunuh dan menyalibkan? Tidak. 157 158 An-Nisa yang mereka tangkap bunuh dan salibkan adalah orang yang diserupakan oleh Allah seperti Isa sudah terjawab Orang-orang Nasrani Kristen berkata orang Yahudi mengatakan Isa anak haram hanya karena dia mengatakan Isa lahir tanpa anak tanpa ayah dan Maryam melahirkan anak tanpa suami betul betul Nasrani kata, betul. Kristian kata, betul, betul. Memang tak mungkin mana ada seorang anak lahir tanpa ayah, mana ada seorang perempuan melahirkan anak tanpa suami, tak mungkin. Ha. Lantas macam mana? Lah, yang melahirkan Maryam, Maryam itu sebab, kelahiran Maryam disebabkan dan ia melahirkan anak, anaknya ada bapa. Allah telah bersetubuh dengan Maryam dan lahirlah Isa. Isa itu adalah anak Allah. Ah itulah dia. Berbeza dengan Yahudi yang mengatakan Isa anak haram, tetapi Nasrani malah mengangkat derajat Isa, ia bukan manusia. Dia itu Allah, anak, anaknya Allah itulah Isa. Karena Allah telah bersetubuh dengan Maria, maka lahirlah anaknya itu. Tidak mungkin seorang anak lahir tanpa ayah, ayahnya ya Allah itu. Dia adalah anak Allah. Sudah? Ah, di situ dia. Jadi kenapa terjadi tadi perselisihan yang sangat tajam dan dalam di sini, di sini tempatnya. Lalu Islam pun datang. Ia tidak mengatakan Isa itu anak haram, tapi tidak pula mengatakan jauh-jauh sekali untuk mengatakan bahwa Isa itu sebagai anak Allah. Nah, siapa itu Isa? Tadi surah Maryam ayat berapa tadi? 16 hingga 37 itulah riwayatnya. Ya. Siapakah Isa itu? Malamisy Ibnu Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul Isa itu tak lain hanyalah Rasulullah Rasulullah yang sebelum itu telah terdahulu rasul-rasul yang lain Dia adalah Rasulullah wa ummuhu siddiqah dan Maryam ibunya adalah seorang wanita yang sangat jujur. Islam mengatakan Isa ini Rasulullah. Maryam bukan seorang pelacur, bahkan dia adalah seorang siddiqah. Siddiqah artinya seorang perempuan yang jujur, yang benar. Kedua-duanya dia bukan anak Allah, bukan istri Allah, bukan. Kedua-duanya kana yakulan taam Kedua-duanya lah manusia biasa. Apa tanda dan ciri bukti yang dia ini manusia biasa? Kedua-duanya kata Allah memakan makanan. Kalau Tuhan tentu lain ciri dan berbeza sifat dengan makhluk. Tuhan tak makan. Manusia sama seperti kebanyakan yang lain, sifat umum makan. Adakah Isa ini Tuhan atau bukan Tuhan? Bukan Tuhan. Apa yang tanda bukan Tuhan? Dia makan. Jadi, Quran mengatakan, Mal Masih hubnu Maryam illa rasulun qad khalat min qabli rasul. Isa itu hanyalah seorang rasul. Ya? Dan kita sebagai seorang Islam tidak boleh membezakan, jangan mengatakan Isa itu nabinya orang Kristian, salah lagi. Amanar Rasul bima unzila ilaihi mir wal mu'minun. Coba. امن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمن كل امن بالله وملائكته وكتبه ورسله

Semua orang orang mukmin beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada kitab, kepada rasul-rasul, ya. Semua orang-orang mukmin beriman. Beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada kitab, kepada rasul-rasul. Semua. La nufarriqu baina ahadim mir rusulih mereka tidak membezakan antara seorang Rasul. Kami tidak membezakan membeza antara seorang Rasul. Kullun amana billah. Malaikati wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin mir rusuli. Kami tak mengatakan Nabi Adam, Nabinya orang Islam, Nabi Nuh, Nabinya orang Islam, Nabi Isa, Nabinya orang Kristen. Tidak, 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 tidak. Nabi Ibrahim Nabinya orang Yahudi tidak tidak tidak. Kullun aamana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin mir rusuli. Ah gitu. Ini kita ya. Subhanallah. Terakhir penutup ya. Dari awal saya katakan ucapan yang sangat besar. Yang mengguncang langit hampir menyebabkan bumi pecah dan gunung pun terbelah. Ucapan apa? Ucapan apa? Wa qalu takhadhar rahman wa walada an Ucapan yang mengatakan Allah itu punya anak. Sebentar lagi, insyaAllah akan ramailah ucapan-ucapan di sana sini kalau orang Kristen mengucapkan selamat natal sesama mereka itu hak mereka lakum dinukum waliyadin tapi yang kita si muslim ini yang pakai ketayap maafkan saya yang katanya sudah pergi haji eh ha? gimana itu yang rajin ke surau dengar sarahan yang hanya karena kononnya nak menjaga hati eh menjaga hati jaga hati manusia ya tak jaga Allah ya sampai begitu sekali nak jaga hati orang Allah tak jaga rupanya biarlah orang suka asalkan Allah marah gitu kah ke kan macam mana macam mana cu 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 biarkan orang suka asalkan Allah marah begitu subhanallah jadi kalau lebih suka Allah marah Asalkan dapat suka orang begitu, semua orang suka kamu. Selamat, selamat. Apa hukum mengucapkan selamat? Ya. Kalau selamat itu doa, selamat tanda sokongan, selamat berarti kamu setuju. Setuju ya. Mereka katakan Allah punya anak, kamu kata selamat. Oh, setuju ya. Ah, coba tengok. Apa hukum mereka itu? Subhanallah. Subhanallah tolong jaga ini akidah bukan main-main ya bukan main-main saya bercakap sebagai seorang muslim tuan-tuan sebagai seorang muslim ya ini sajalah yang ada satu-satunya mungkin kalau yang lain-lain entah yang ini harus ada dan wajib ada tetap ada pertahankan subhanallah kalau ini pun dah tak ada lagi dah tak ada lah akidah ya la ilaha illallah muhammadur rasulullah di Surabaya ada pekeliling surat yang diedarkan oleh Kementerian Pelajaran di sana, ya, meminta kepada guru-guru agama, pesantren-pesantren, tok-tok guru, kiai-kiai, tolong tidak disarahkan itu kulhu Allahu ahad, Allahu somad, lam yalid, walam yulad, walam yakullahu kufan hat, tolong jangan disarahkan. Itu yang itu. Kenapa? Boleh menyinggung perasaan orang-orang Kristian. Nah, macam mana? Eh, betul ini betul bukan main-main. Bukan main-main. Resmi berkeliling. Karena kebetulan ya, ya ketua, apa namanya? Ya, ketua jabat apa namanya sana itu ketua ya yang wilayah Surabaya Jawa Timur itu bagian pendidikan pelajarannya adalah orang Kristen. Ya, minta pudeling tu ke sekolah-sekolah ke madrasah-madrasah minta tolong guru-guru agama, -guru kiai-kiai, tok-tok guru tolong jangan sarahkan itu karena itu boleh menyinggung perasaan orang Kristen. Ya, orang Kristen mengatakan Yalid yulat. yulad, kita kata lam yalid wa lam yulad. Subhanallah, subhanallah. Ya, ايها الذين lan lanthan takhidzul <tuh> yahudaw wan nasara awliya ba'dhum awliya Hai orang-orang yang beriman, jangan kamu menjadikan Yahudi dan Nasrani pemimpin-pemimpin kamu, penolong-penolong kamu. Ba'duhum awliha uba. Karena sesama mereka tak tolong menolong dengan mereka sendiri. Yahudi tak akan menolong orang Islam, Nasrani tak akan menolong orang Islam. Kalau Yahudi menolong pun menolong sesama Yahudi. Kalau Nasrani menolong pun menolong sesama Nasrani atau Yahudi tolong Nasrani Nasrani tolong Yahudi. Tak akan ada Nasrani Yahudi tolong Islam tak ada. Dengar baik-baik. Wa -baik. may yatawallahu minkum fa innahu minhum. Siapa yang menjadikan orang Yahudi Nasrani sebagai kekasih pemimpin penolong, maka ketika itu dia pun telah menjadi bagian mereka. Artinya ketika seorang menolong yahudi maka dia yahudi ketika seorang menolong nasrani dia telah jadi nasrani 51 surah al-maidah tolong catat biar jadi ilmu al-maidah ayat 51 لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَانُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ بْنُ مَرْيَمُ Sungguh telah kafir orang-orang yang berkata Allah itu adalah Isa, anak laki-laki Maryam Tiga kali diulang 17, 71, 7 Al-Ma'idah Saya ulang Tujuh belas, tujuh satu, tujuh dua, tiga kali diulang. Lakot kafarol. pakai lakot sungguh telah kafir, kafir sungguh, sungguh telah kafir orang yang berkata bahwa Allah itu adalah Isa, anak laki-laki Maria. Sungguh telah kafir bahwa Allah itu ialah tiga dalam satu, satu. Tu dalam tiga sungguh telah kafir. Kafir sungguh. Sedangkan Nisa sendiri tak pernah mengatakan yang lain. Wa qala al-masih ya bani Israil a'budu Allah rabbi wa rabbakum. Hai bani Israel sembahlah Allah Tuhanku dan Tuhanmu. Isa tak pernah mengatakan yang lain. Mereka mengatakan Isa itu anak Allah. Sedangkan Isa sendiri tak pernah berkata begitu. Isa hanya mengatakan, Hai, hey, Bani Israel, sembahlah Allah, Tuhanku dan Tuhanmu, sembahlah Allah. Inna hu ma yushrik billahi faqad haramallahu alaihi'l-jannah Siapa yang menjadikan aku sebagai Tuhan selain Allah syirik Dan siapa yang syirik haram baginya surga tempatnya dalam neraka Siapa yang cakap gitu? Isa Paham ya? 17 71 72 al ma'idah. Dan nanti pada hari kiamat, Allah akan bertanya kepada Nabi Isa, Wa idh khalallahu ya Isa ibn Maryam a anta qult lin wa ummi ya ilahaini min dunillah Hai Isa anak lelaki Maryam adakah engkau yang telah memerintahkan kepada manusia supaya mengambil engkau dan ibu engkau sebagai tuhan selain aku Sungguh soalan yang paling berat tak ada soalan lebih berat melebihi soalan Allah kepada seorang hamba manusia bernama Isa. Allah akan bertanya, engkau kah yang memerintahkan kepada manusia supaya mereka mengambil kamu dan ibu kamu sebagai Tuhan selain aku? Isa menjawab, subhanak maha suci engkau ya Allah. Ma yakunu li an akhulama laizabih. Tidak mungkin aku mengatakan sesuatu yang bukan hakku, ya Allah. Aku tak pernah kata gitu. In kuntu qultu faqad alimta. Kalaupun aku mengatakan tentu engkau tahu, ya Allah. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Engkau mengetahui tentang diriku dan aku tak mengetahui tentang dirimu. Innaka anta 'alamul ghuyub. Engkau mengetahui segala yang gaib, gaib, ya Allah. Aku tak pernah kata gitu. Allah tanya apa yang kau kata? Makutulahum ilma amar tanibi. Aku hanya mengatakan apa yang kau perintahkan. Aku mengatakannya, ya Allah. Aku katakan, anik budullah Rabbi wa Rabbakum. Sembahlah Allah Tuhanku dan Tuhanmu. Wa kuntu alaihim syahidah madum tufihim falamatawafaitani kunta antarakiba alaihim. Semasa aku masih hidup di tengah-tengah mereka, tak pernah mereka kata gitu. itu terjadi sepeninggalan aku. Engkau berkuasa atas mereka, ya Allah. Intu ibaduk. Kalau kau seksa mereka, mereka adalah hamba-hambamu juga, ya Allah. Wa lahum antal hakim. Kalau kau ampuni mereka, sungguh kau mau perkasa lagi maha bijaksana. Al-Ma'idah 114, 115. Al-Ma'idah 114 dan 115. Maafkan saya, Al-Maidah 116, 117, 116, 117. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, itu sajalah ya. Mengulang-ulang kaji istilahnya, lama, dah selalu, sering ya berulang-ulang sudah, tapi diulang lagi. Mungkin tepat pada harinya, kena pada masanya insya Allah. Tujuan saya ya, tak lain, dakwah untuk diri saya dan yang paling penting lagi dakwah untuk keluarga kita. Saya yakin, saya yakin-yakin tuan-tuan tak akan terpesong. Itu tuan-tuan. Betul? Betul ya? Tapi Tuan pun boleh beri jaminan ke yang anak, anak kita di luar sana macam kita. Kalau anak, anak kita di luar sana macam kita, tak di luar lah ya. Betul tak? Tak jawab. Kalau anak, -anak kita di luar sana macam kita, tak di luar lah dengan kita sekarang bukan? Tuan pasti anak-anak Tuan sekarang sedang apa? Saya boleh boleh sebut insyaallah tak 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 meleset. Sedang pegang handphone. Betul? Ah, tak meleset, tak meleset. Ya, apa dibuat dengan handphonenya, tahu sajalah zaman sekarang ya. Subhanallah. Tuan dengar tak, di sekarang di Jakarta sedang heboh tu. Heboh, heboh betul. Pelajar tingkatan satu sebuah, sebuah sekolah menengah buat rekaman video lucah. Di mana buat rekamannya? Di rumah? Bukan. Di hotel? Tidak. Di sekolah. selesai sesi selesai sesi persekolahan ada beberapa kelompok nih ya dua orang yang melakukannya yang lain menonton yang lain buat rekaman heboh tuan subhanallah dengan apa tuh dengan handphone handphonenya itu macam-macam anak, anak boleh buat sekarang ini subhanallah itu di Indonesia di sini Tak saya tanya Jadi, di sini. takut tak sama, sama eh eh. Ni sejak lagi projek lah ni. Projek tahun lepas sudah tu. Sudah bulan 9 10 dah dapat dah dah panen dah. Itu projek tahun lepas. Masih tak paham lagi. Projek tahun baru tahun lepas ya. Menyambut detik-detik bersejarah pukul berapa tu? Pukul 3. Pukul ini sejak lagi ni, sejak lagi, projek mula lagi ni. Detik-detik tahun baru, pukul 12, projek mula. Haa bulan 9, bulan 10 nanti panen lagi. Banyak banyak, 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 banyak. Jadi artinya tadi, kita insyaAllah, tapi kan sekarang ni bukan kita, kita kena berdakwah. Dan dakwah ini kita mulakan daripada keluarga, anak-anak ya, anak-anak. Mari tanamkan kepada anak-anak ini, beritahu mereka, pelan-lahanlah ya, tapi pasti tolong jangan begitu latah, mudah mengucapkan apa tadi? Selamat Natal bersama apa? Christmas, tolong jangan. Ya, walaupun mungkin ucapan itu hanya basa-basi, basa-basi tahu, basa-basi. Bukan basi, basi sini, basi ya, busuk ya, basa-basi, ah, pemanis apa namanya itulah, hai. Bukan, Sebab basi apa namanya, ta? Ya tadilah hanya karena mungkin nak menjaga hati kawan, tak mau orang tersinggung. Ya, Ada seorang pemuda jumbo saya di Indonesia sana, Ustaz, jiran saya seorang Kristian, tapi dia bagus, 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 bagus dah. Kalau nak kata dermawan memang tak ada boleh lawan lah. Orang Islam pun tak macam dia dermawan dia. Saya punya kawan haji kedekut nak mampus. Mak cerita Indonesia. Sebelah rumah saya Kristian. Oh, memang bagus betul. Sekali dia mati. Soalannya, boleh saya datang? Ha, nak jam macam mana? Datang. Datang boleh, kenapa tidak? Tadi saya katakan jiran kan? Datang. Boleh saya doa? Anda yang ini dia. Macam mana? Dia minta saya doa. Keluarganya tahu dah memang kita dah kawan lama. Eh, awak doa lah. Dia tanya ke saya macam boleh doa? Saya nak jawab macam mana? Saya kata bolehlah, bolehlah doa. Tapi doa ni biar diplomatis sedikit. Nak bagi kawan jangan terasa jiran soalnya sebelah ni macam mana doa Ustaz gini ya Allah berikanlah dia balasan setimpal dengan amalnya titik dah jangan lebih-lebih jangan lebih-lebih berikan dia balasan setimpal dengan amal kalau dia baik tentu yang setimpal balasannya baik Takkan nak baik-baik pun baik, nak dibalas dengan yang tak baik, tak setimpal. Kalau dia jahat sesat takkan dibalas dengan yang baik pula. Jangan lebih-lebih pula ya Allah ampun dia raa ha, jangan lebih-lebih tu. Haram hukumnya. Karena jelas dia mati dalam keadaan menyekutukan Allah. Itu saja tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati. Insyaallah tak ada halangan besok saya pergi umrah. Ha, walaupun tak diminta saya orang baik. Saya doakan tuan-tuan, mau tak didoakan? Apa minta? Panjang umur, murah rezeki, apa lagi? Uh, tetap dalam miman, insyaAllah. Saya sampaikan salam tuan-tuan kepada Rasulullah, tapi saya tak sebut nama lah, payah sangat mau sebut nama. Uh, saya sebut semua jamaah surau dari seksen 8. Uh, sampaikan salam kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam InsyaAllah Nah, dapat free free begitulah tuan alhamdulillah rezeki saya rezeki free saja syukur alhamdulillah doakan saya saya bersama dengan anak saya besok insyaallah dan alhamdulillah tuan-tuan ma'at kita di Lampung sekali lagi saya sebutlah dan saya takkan pernah berhenti menyebutnya itu ma'at kita <tuh> makin makin maju alhamdulillah anak-anak yang dulu kita sponsor, sponsor, sponsor 10 tahun dulu, saya masih ingat lagi tuan-tuan. Yang di Mesir dah balik, yang di Medina dah balik, dah yang di Jordan, Sudan dah balik-balik, yang uh, di Malaysia ni, yang di Kuis, yang di Insaniyah, yang lalu Quran dah balik-balik-balik. Jadi sekarang ni, Alhamdulillah guru-guru kita semuanya adalah anak-anak yang dahulu kita asuh, kita didik, kita besarkan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, yang beberapa orang tu diploma daripada uh, diploma Al Quran dari kuis, dari insaniah, dari Darul Quran. Ya, yang beberapa orang tu master di bidang Al Quran. Alhamdulillah. Al Minggu lepas kita kedatangan 40 orang tetamu dari pelajar uh, imtias ulul albab Melaka kita buat MOU di mana pelajar-pelajar dari imtias ulul albab menuntut ke tempat kita dan pelajar-pelajar kita pun menuntut di tempat mereka Alhamdulillah hari itu Duta Sudan pun datang buat MOU lagi Alhamdulillah jadi MOU, MOU terakhir kemarin sebuah institut agama Islam negeri di Lampung Al Jamiah apa, apa Raden Intan namanya itu sudah buka kesempatan siapa yang pelajar-pelajar Darul Hufaz yang hafaz 30 juzuk boleh menuntut di universiti mereka gratis malah mendapat beasiswa satu tahun 16 juta rupiah sebutlah rupiah 16 juta rupiah setahun itu sesuatu yang sangat mahal kalau di Indonesia 16 juta walaupun rupiah setahun sudah gratis kuliahnya dapat pula beasiswa syaratnya hafaz jadi sekarang alhamdulillah ramai dah orang datang ke tempat kita. Ya, alhamdulillah. Dan uh, Ustaz Irsyad seperti yang sering saya katakan Ustaz, dah apabila anak-anak kita balik, sekarang kita kembangkan. Ustaz pegang pula yang di padang. Yang di padang ni kerana tanah bukan tanah kita, tempat itu pun belum diwakafkan ke kita. Dia tanah kaum, tanah adat di Minang ni tuan-tuan tahulah. Oh kalau tanah yo barago bana, jo ame orang membali do. Nah itu. Jo ame di sana harga harga tanah tu hitungnya bukan meter, bukan juta, jo ame. Ame tau ame. Emas. Hitung ame nyo. Ah, ya? Jadi mahal Ini tanah suku, tanah ada saya kata ustaz tak apalah pegang dulu buat dulu rasa nanti tak mampu ke macam mana balik ke Lampung itu janji saya lah. Ya. Nah, ini mungkin malam ini saya terakhirlah minta rayuan ke tuan-tuan. Sekolah sedang kita buat dua tingkat, 12 bilik derja, insya Allah sikit lagi nak siap. Ya, jadi beginilah kalau saya nak buat sendiri pun memang saya tak ada duit, 600 ribu banyak, 2 miliar rupiah besar. Saya pecah-pecah lot, satu kaki persegi, satu lot dua puluh ringgit. Jadi tolonglah tuan-tuan, saya tahu tuan-tuan tak payah sebut lah memang boleh tolong punya. Cuma saya minta kalau tak dapat satu lot, dua lot. Ah gitu, tak dapat dua lot, tiga lot. Begini, ini tiket surga. Kalau dua puluh ringgit itu dapat satu kampit simen, satu kampit simen saya hantar terus ke Indonesia, ikat, tampal ke dinding, jadi tiang, selagi tegak, berdiri, kokoh, pahalanya mengalir sampai kiamat. Tuh Masuk surga jangan sendiri, itu maksudnya. Karena surga ini besar, kalau sendiri duduk pun tak senang kita. Bawa lah yang lain-lain, artinya kalau saya dah satu lot, satu kaki persegi, istri saya macam mana? Ah, bagi istri satu, maka dua, Dah dua ni takkanlah suami istri saja. Habis arwah-arwah ayah, ibu takkan tak boleh bagi hadiah. Itu maksud saya, tak dapat dua, tiga. Ha, nah, macam mana? Coba jawab. Tak boleh juga. Nah, jadi saya tak mau derma tak mau. Ya, saya mau lot-lot ini. Saya tahu malam ini tak bawa duit semuanya. Saya tinggalkan berapa banyak lot-lot tuan-tuan akan beli. Ya, balik umroh nanti saya tagih insyaAllah nak, nak ambil dua boleh, ambil tiga, ambil saja dulu, simpanlah. Tapi ingat itu hutang ya. Boleh bayar. Nah, satu lot, dua lot, begitulah maksud saya. Ya, Kalau ada yang tak bawa duit, kena akadlah dengan saya. Ya, Mudah-mudahan selesai. Selesai ini mudah-mudahan saya janji insyaAllah ya, sudah. Karena pelajar kita sudah ramai, 700 orang. Dan untuk masuk sekarang bukan main-main masuk begitu saja tidak masuk kena ada sepuluh juta wang masuk sepuluh juta yuran tujuh ratus lima puluh ringgit saya minta maaf betul saya kena sebut ini baru kali ini kita sebut tuan kalau lima tahun dulu tak ada cerita ini tak ada orang tak kenal sepuluh tahun tak kenal lagi dah ramai sangat tak mampu saya menanggung semua itu Bapak, mau belajar belajar sepuluh juta rupiah-rupiah ya masuk 10 juta dan yuran 750 ribu, ya dalam begitulah kira-kira. Artinya dengan uang-uang itu alhamdulillah dah boleh cukuplah untuk membayar gaji guru-guru ya untuk maintenance ya cukup alhamdulillah. Cuman yang besar-besar nak bangun-bangun ini insyaallah sekolah ini selesai dah lah. Tak perlu lagi. Insyaallah Mudah-mudahan tinggal nak menjaga mutunya saja. Amin. Mudah-mudahan doakanlah ya dan sila kalau tuan-tuan nak datang ziarah ke Lampung, kalau Lampung pun jauh sangat ke Padang itu pun punya kita juga ya. Insyaallah ya. Mudah-mudahan akan bertambah dan kalau ada pelajar-pelajar Malaysia yang ingin untuk ke Lampung, kita akan beri keutamaanlah mudah-mudahan ya. Boleh belajar di sana, Dua tahun selesai. Sekarang ini bahkan ada tiga orang pelajar, lima bulan selesai, lima bulan saja, lima bulan, tiga puluh juzuk. Berlomba-lomba mereka sekarang ini, semangat luar biasa. Ada yang lima bulan, padahal standard yang kita tentukan, kurikulum kita dua tahun. Ada yang hanya lima bulan saja, satu hari dia boleh menghafal empat muka surah. Sebulan enam juzuk, lima bulan khalas tiga puluh juzuk, semangat. Tuan-tuan berapa lama kalau menghafal sebulan? Lima bulan? Ke lima tahun? Ke lima puluh tahun? Tak apalah, tak apa. Ya, nak buat macam mana. Tak dapat tiga puluh juzuk, juzuk tiga puluh insyaAllah. Demikian, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.